ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻAfiona ʻoku mau tui, ʻoku ke hangai fofonga mai kiate kimautolu ʻi he fononga ʻoku mau fai. Mālō hoʻo tauhi mo fakakoloa kuo fai ki he ʻaofaʻanga ko eni. Hangē ko e lea kuo talitali kuo fai ʻe Pālutu ʻi Vailahi. Mau fakataha mai ki he ngaahi feituʻu kehekehe, koeʻuhi ko e tākanga ko eni. ʻA ia ʻe nau fononga mai mei he taʻu kuo hili. Lava e taʻu ʻe taha. Tēkina holo ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he ʻaonga ʻemau tēkina holo ʻi he ʻōseni ko eni, ʻoku ʻikai puli ha meʻa ki he ʻAfiona. Kei taki pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻi he ʻaonga ʻe fepālekina kimautolu ʻe he matangi mo e ʻau, kae ʻikai mole ʻa ʻemau ʻamanaki mo ʻemau fakatuʻamelie. Ko e ʻAfiona ko e makatuʻu lauikuonga, lave ki ai ʻa e maka ʻoku tēkina, ko e kemo leva ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie mo e ʻamanaki lelei. Ko e efiafi ni ʻoku mau fakataha. Mālō hoʻo kei fakalaumālie fānau, ki he fanga makapuna houʻeiki. Pālutu, pehē ki haʻa matāpule. Kau palesiteni ʻumaʻā e ngaahi feohiʻanga kuo mau kau fakataha. ʻIkai pē ʻo mau taki ʻe he ʻAfiona. Ko ʻemau koloa ʻo e efiafi ko eni, ko ʻemau ʻunuʻunu atu pē ʻo fai ʻa ʻemau lotu, mo ʻemau hū. Fakafetaʻi pē ʻi hoʻo kei manatua kimautolu ko e faʻahinga angahala. ʻOku mau lotu kiate koe ʻOtua, tāpuaki mai ʻa e feohiʻanga ko eni. Kinautolu ʻoku kei fononga mai ʻi he hala, ngaahi fakatuʻutāmaki mo e ngaahi faingataʻa ʻo e pō ko eni, ʻoku mau kole ke maluʻi ʻa ʻemau moʻui. Hoko ʻa e pō ko eni ko e pō ʻoku mau fiefia ai pea fakakoloa ki heʻemau moʻui mo e feohi ʻoku mau fai. Fakatātā kuo mau fai ʻi he talanoa, ʻikai ha taha ʻe siʻi pe lahi, ʻikai ha taha ʻe māʻolunga pe māʻulalo. Mau tatau kotoa pē ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻAfiona. Kaveinga ia ʻo e feohi ko eni ka mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Taumaiā mai hoʻo kelesi ʻo fakakoloa mai kau tangataʻeiki mo kimautolu kotoa pē. Tāpuaki mai ʻa e loto fale ko eni kuo nau anga lelei fai ai ʻa e feohi ko eni. ʻI he ngaahi pō ni mo hono fonongaʻanga, tau feʻao mo koe. ʻOua naʻa ngalo siʻomau ngaahi kaungā faikava ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi māmani. ʻEiki, homau ngaahi fāmili ki ʻapi na, ngaahi kaungāmeʻa mo e ʻofaʻanga, mau tekaki kotoa pē ki he ʻAfiona. Maʻu homau ngaahi kupu kuo hoko ai e ngaahi faingataʻa, mole e ngaahi ʻofaʻanga. ʻIo, kuo haʻa puputuʻu ʻa e lotu, mau tekaki pē kiate koe. Tali muʻa e lotu mo e hū. Ke ʻafio ai pē ko ʻemau Tamai ʻo mau nofo ko fānau. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, naʻa ke ʻalu kiate kimautolu, ka mau kau lotu, mau pehē. Mau Tamai ʻi he langi, tāpuhā ho huafa. ʻOmai hoʻo pule.